Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Чӑваш Еншӗн чӑн пурлӑх ҫӗр тетпӗр. Чӑнах та ылтӑн саппассемпе е нефтьпе мухтанаймасть чӑваш. Ҫапах та пахча ҫимӗҫ лартса, тыр-пул туса илме пурлӑхлӑ тӑпра ҫителӗклех пирӗн тӑрӑхра. Ҫӗр айӗнчи пурлӑхпа ытларах чухне пӳрт лартнӑ чухне уй-хир ӗҫӗсенче усӑ кураҫҫӗ. Чӗр тавар ҫителӗклӗ-и? Ҫитес ӑрусем валли хӑварӑпӑр-и? Кун пирки республикӑн ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министерствин пай пуҫлӑхӗ Анна Евграфова каласа парӗ. Анна Георгиевна, сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ телекуракансем. Анна Георгиевна, пирӗн республика мӗнле йышши ҫӗр айӗнчи пурлӑхпа пуян? Пирӗн республикӑра 170 та ҫӗр лаптӑкӗсенче ҫӗр пуянлӑхӗ тупса палӑртнӑ. Вӗсенчен 36 проценчӗ кӑна предприятисем ӗҫлеҫҫӗ, 36 проценчӗ ҫинче. Ытларах ӗнтӗ пирӗн 32% вӑл тӑм лаптӑкӗсем, 28% хӑйӑр лаптӑкӗсем, 22% торф. Унсӑр пуҫне ытти пуянлӑхсем те пур паллах. Предприятисене трепел интереслентерет. Вӑл вӑл Улатӑр тата Шӑмӑршӑ районӗсенче вырнаҫнӑ. Ҫак трепела кӑларас тӗлӗшпе виҫӗ предприятин лицензи пур. ООО «Трепес», ООО «Стройкерамика» тата ЗАО «ТУС». Трепелтан ӗнтӗ вӗсем ҫӑмӑллатнӑ стена блокӗсем, кирпӗчсем кӑлараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне трепела трепела удобрени вырӑнне усӑ курма пулать тата выльӑх апатне хушса пама пулать. Строительство продукцине кӑларакан предприятисем вара активлӑрах ӗҫлеҫҫӗ ҫак рынокра. Тӗслӗхрен, О Гипор М 2011 ҫулта 200 000 тонна гипс кӑларнӑ пулсассӑн, 2013 ҫулта икӗ хут ытларах кӑларнӑ. Унсӑр пуҫне ЗАО ТУС Каҫал тӑрӑхӗнче ҫӗнӗ завод туса лартрӗ, вӑл та вырӑнта кӑларакан сырьепа усӑ курать. Чӗр тавартан тупӑш мӗн чухлӗ илетӗр? Чӗр тавартан тупӑш мӗн чухлӗ илессин те вӑл аукционсене епле эффективлӑ ирттерессинчен тата недропользовательсем мӗн чухлӗ чӗр тавар ҫӗр айӗнчен кӑларнинчен килет. Юлашки вӑхӑтра ҫак чӗр тавара кӑларас объемсем пирӗн ӳссе пыраҫҫӗ. 2011-мӗш, 13-мӗш ҫулсенче ултӑ миллион ҫурӑ ҫук тупӑш мар, кубла метр чӗрӗ тавар кӑларнӑ ҫӗр айӗнчен. Ҫапла майпа ӗнтӗ хыснана кӗрекен укҫа та ӳссех пырать. Тӗслӗхрен, 2011-мӗш, 13-мӗш ҫулсенче пурӗ пӗрле пирӗн бюджета 74 миллион тенкӗ налук укҫи кӗнӗ недропользовательсенчен. Унсӑр пуҫне аукционсем ирттерсе ҫак виҫӗ ҫул хушшинче 49 миллион тенкӗлӗх бюджет, республика бюджечӗ тулчӗ. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫултах вара налукран 13 миллион ҫур укҫа кӗнӗ, аукционсем ирттерсе 35 миллион ҫур укҫа кӗнӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче эпир аукцион ирттертӗмӗр. Ҫав аукцион результачӗсем тӑрӑх пирӗн республика бюджетне тата 12 миллион тенкӗ укҫа кӗмелле. Чӗр тавар кӑларма миҫе предприятие ирӗк панӑ? Пурӗ пӗрле пирӗн республика территорийӗнче 84 лицензи регистрациленӗ. Кӑҫал эпир пӗрремӗш ҫур ҫулта 14 ҫӗнӗ лицензи патӑмӑр, иккӗмӗшне ҫӗнӗ хут кӑлартӑмӑр ӗнтӗ икӗ лицензине. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ сӑлтава пула сакӑр лицензин лицензине пӑрахӑҫларӑмӑр. Тата лицензи условийӗсене йӗркеллӗн тытса пыман предприятисене 17 уведомлени ярса патӑмӑр. Енчен те вӗсем саккуна пӑсма пӑрахмасассӑн мӗн пулассине каларӑм ӗнтӗ. Вот енчен те ҫын ҫутҫанталӑка, калӑпӑр, ҫын ҫутҫанталӑка сиен кӳме те пултарать. Ҫын усӑ курнӑ пурлӑх каялла мӗнле таврӑнать? Ҫак усӑ курнӑ пурлӑх каялла таврӑнтӑр тесессӗн эпир ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ участоксем тӗпчетпӗр. Тӗслӗхрен, кӑҫал учета тата икӗ ҫӗр лаптӑкӗ лартрӑмӑр. Вӑл 600 000 кубла метр хӑйӑрпа пуян те ҫак участоксем. Унсӑр пуҫне хӑйӑр участокӗсем ҫулталӑк пӗтиччен татах лартасшӑн учета. Вара пирӗн хӑйӑр запасӗсем. 100 миллион кубла метр тата хутшӑнаҫҫӗ. Агролес общество Патӑрьел районӗнчи Алманчӑ ялӗ ҫывӑхӗнчи строительство хӑйӑрӗн вырӑнне темиҫе ҫул тара илнӗ. Анчах та лицензи условийӗсене пӑснӑшӑн унтан хӑйӑр илме чарнӑ. Патӑрьелсене хӑйӑрпа строительство хӑйӑрӗпе тивӗҫтерес ыйтупа мӗнле ӗҫлетӗр? 2013-мӗш, 14-мӗш ҫулсенче эпир тата ултӑ ҫӗнӗ участок тара патӑмӑр предприятисене. Ҫак участоксем вӗсем Патӑрьел ялӗнчен 30 километртан ытла мар вырнаҫнӑ. Ҫапла майпа ӗнтӗ предприятисем докуменчӗсене туса хатӗрлесессӗн Патӑрьел, Шӑмӑршӑ, Елчӗк тата Каҫал тӑрӑхӗнчи ялсенче пурӑнакан халӑх хӑйӑр илме пултарӗ. Министерство кӑҫал ҫӗр айӗнчи пуянлӑха ӗҫе кӗртес тӗлӗшпе мӗнле тӗллев лартрӗ? Паллах ӗнтӗ вӑл пирӗн пӗрремӗш тӗллев недропользовательсем вӗсене тара панӑ ҫӗр лаптӑкӗсемпе рационаллӑ усӑ курччӑр тени, хӑйӗн отчечӗсене тӗрӗс, тӗкел, йӗркеллӗ пӗтӗм цифрӑсене кӑтартса паччӑр тени. Унсӑр пуҫне эпир ҫӗнӗ лаптӑксене тӗпчемешкӗн предприятисем валли условисем туса пыратпӑр. Татах ҫӗнӗ предприятисене ҫак рынока кӗмешкӗн кӗме пултарччӑр тесе эпир аукционсем ирттеретпӗр. Кӑҫал тӗслӗхрен 11 аукцион ирттертӗмӗр. Ҫулталӑк иртиччен тата 12 аукцион ирттерме палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ пирӗн министерствӑн ҫак ҫӗр лаптӑкӗсене тара панӑ предприятисене тӗрӗслесе тӑрасси ҫак тӗллев пур. Татах ӗнтӗ халӗ питӗ актуаллӑ ыйту вӑл хӑйӑра саккуна пӑсса халӑх хӑй халӑх кайса саккуна пӑсса кӑларни. Ҫак енпе те ӗҫлетпӗр. Тӗслӗхрен, 2011 ҫулта ҫул вӗҫӗнче Етӗрне районӗнчи Иваньково ял поселенийӗнчен те О 500 581 километр предприяти хӑйӑр кӑларнӑ. Ҫак хӑйӑр вырӑнӗ вӑл пирӗн учета тӑратман хӑйӑр вырӑнӗ. Анчах ун пек пулсассӑн та хӑй тӗллӗн кайса ҫак предприятин ун пек тума юраман. Эпир вӑл мӗнле сиен кӳнине шутларӑмӑр та вӑл кӳнӗ сиен миллион ҫурӑран ытларах. Ҫавӑншӑн материалсене Етӗрне районӗнче вырнаҫнӑ МВД уйрӑмне ярса патӑмӑр. Вӗсем ӗҫлеҫҫӗ ҫак ӗҫпе. Ҫак предприятине епле, епле те пулин йӗркене кӗртес тӗлӗшпе. Кӑҫал вара татах информаци кӗчӗ пирӗн министерствӑна. Канаш районӗнче малтан ача-пӑча лагерӗ пулнӑ вырӑнта, спутник ача-пӑча лагерӗ пулнӑ вырӑнта хӑйӑр кӑлараҫҫӗ тесе. Вара пирӗн инспекторсем кайса пӑхрӗҫ. Ҫав участока чӑнах та хӑйӑр кӑларнӑ тӗслӗх пулнӑ. Административлӑ производство ял пуҫлӑхӗ ҫине, Пайкилтӗн ял пуҫлӑхӗ ҫине пуҫартӑмӑр. Халӗ инспекторсем ӗҫлеҫҫӗ. Тата мӗнле тӗслӗхсем пур? Тата мӗнле тӗслӗхсем? Унсӑр пуҫне ӗнтӗ, паллах, эпир лицензи условийӗсене ҫеҫ мар, хӑйӑр саккуна пӑсса кӑларнине кӑна мар, недропользовательсем пирӗн ытти саккунсене те еплерех пурнӑҫланине пӑхатпӑр. Енчен те саккуна пӑснине курсассӑн эпир прокуратурӑна чӗнетпӗр, информацине Роспроднадзор управленине ярса паратпӑр тата ытти органсене. Тавтапуҫ Анна Георгиевна пирӗн ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн. Пирӗн паян студи хӑни республикӑн ҫутҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министерствин пай пуҫлӑхӗ Анна Евграфова пулчӗ. Чипер юлӑр.